صلى عليك الله يا خير الورى تعداد حبات الرمال وأكثرا صلى عليك الله Һайысҡан һай шыҡырлаһа, ҡунаҡ килә тигәндәр. Бәхет шатлыҡҡа булһын тип, сөйгә даға элгәндәр. Ҡара бесәй юлды ҡыйһа, уны ҡыуа төшкәндәр. Әллә ҡайҙан урап-урап, оҙон юлдар үткәндәр. Миңә урау юл кәрәкмәй, Аллаһ туры юл биргән. Ошо юлдан тайпылмаҫҡа пәйғәмбәрҙәр ебәргән. Ҡөрьән моңо яңғыраһын, хәҙистәре таралһын. Хөрәфәттәр, юрамыштар, улары ары торһон. Күпме ҡунаҡтар килә бит, һайысҡанһыҙ, хәбәрһеҙ. Күпме бесәй юлды быуа, кешеләр быға әрһеҙ. Күпме дағалы өйҙәрҙә, бәхет тә юҡ, уңыш та юҡ. Был мәжүси ғәҙәттәр, ысын диндән алыҫта. Яҙған икән һиңә әгәр, ризыҡландырыр Аллаһ. Бер ниндәй ҙә юрамышһыҙ алдыңа ризыҡ һала. Ҡөрьән хәдис нигеҙендә ислам да тигән дин булыр. Аллаһ беҙгә биргән бәхет, рәхимлеге киң уның. Хөрмәтле тыңлаусылар, ислам дине өсөн бындай күренештәр бөтөнләй ят нәмә. Теләһә ниндәй ырым-юрауҙарға, йондоҙ нәмәләргә, күрәҙәселәргә ышанып йөрөгәнсе, намаҙ уҡып, бәлә-ҡазаларҙан яҡлауын һорап, Раббыбыҙға мөрәжәғәт итеү тик яҡшыға ғына булыр. Сөнки Аллаһы Тәғәлә Ҡөрьәндә, Ҡатындар сүрәһендә әйтә: «Һиңә килгән изгелектәр Аллаһтандыр, башыңа килгән бәләләр үҙеңдәндер».